Бу кытыан биһиэхэ Саха сиригэр бу Бүлүүгэ элбэхтик үүнэр үүнээйи буолар, эмтээх кини туга отоно манна бастаан бу курдук күөх көҕөрөр, онтон иккис сылыгар туохтуур. Икки иккилии сыллаах, икки сыллаах туох кустаанньык диэххэ талах диэн талахтар көҥү кэргэттэригэр киирэр буолла. Мин маны туохтуубун көҕүрдээнин күһүн отонун хомуйабын уонна тугу иннэтин наһаа туохтуйа сатаабаппын. Отоно туохтуурга лабаатын дьиэни ыраастыырга, бэйэни ыраастанарга уонна куһаҕаҥҥа хоруонаан сылдьан баран киһи манан ыраастанар. Саас сүөһү таххыбытын кэннэ хотону эмиэ ыраастыыллар, хахалар үрдээн тутталлар буотуна, тугуна талаҕына. Уонна оттон туохха эппиэттииринэн буолла эн солуобатыгар эппиэттииринэн отонун куттаҕын хабахха уонна үөскэ үчүгэй. Киһи организмын ыраастанарыгар үчүгэй, күүстээх туһалаах. Бу Бүлүү оройуонугар элбэхтик үүнэр. Атын илиҥҥи илин эҥэргэ үүнэр. Билигин дьэ маны Кэллэхтэринэ ити Аммалар Бу отоно бастакы сыл маннык күөх буолан кыстыыр, онтон иһэн барбат иккис сылыгар көҕөрөн кэлэр. Уонна күһүн сир тоҥмутун кэннэ туохтуур ирдэҕин түргэннээтик кэлэр отоно. Эн быһыытынан туттуллара буолла хабахха. Хабахха лабаатын буруолатарга буоллаҕына ыраастанарга, киһи бэйэтин ыраастанарыгар дьиэни уоту ыраастыырга, хотону да ыраастыырга.